poquito a poquito. Está guapo el sol, tío. Está guapísimo. Ahora, cómo sube, ¿eh? Sí, no, si tú lo tienes, ¿no? Ahora ya me quedo casi sin batería. ¿Cuánto? Venga, otra pasadita por el En sol. serio, tampoco te la he consumido. Félix, otra pasadita por el sol. Se ve muy chulo, ya lo verás luego. Ya, sí, sí, claro. Ahora no tengo instalado el Dropbox, ¿eh? No me ¿Has empieces. visto lo bajo que está el sol? Vídeo. Siempre luego lo pasas. ¿No? Luego se lo pasa a tu hermano que lo pasa a mí, que lo vea. Muy guapa.